Mi nombre es Donato y le voy a atender. Esta vez, dígame cuál es su nombre Gustavo, y cuántos años tiene. 55. Listo, cuénteme en qué le puedo ayudar, cuál es su molestia. Lo que pasa es que cuando estaba subiendo una cuesta, como que se me nubló la mente y me desmayé hasta que mis hijos me ayudaron. ¿Y eso hace cuánto tiempo fue? Eso fue la semana pasada. Listo, ¿y algún otro síntoma o molestia que haya presentado ese día? Sí, usualmente suelo tener como que cuando hago esfuerzo me falta el aire y también me duele el pecho. Listo, ¿y solo es cuando está haciendo esfuerzo o está en reposo el dolor que tiene? Cuando hago esfuerzo. Solo en esfuerzo. Sí. Listo. Por favor, retírese la camiseta y se sienta aquí, por favor, le voy a hacer el examen físico. Bueno, en la inspección se observa un choque de punta en el lado izquierdo inferior. Voy a proceder a hacer la palpación. Permítame, por favor. Efectivamente se siente un choque de punta. Además, en el segundo y tercer espacio intercostal voy a buscar frémitos. Ok, se siente un frémito sistólico, lo que me sugiere tal vez una estenosis aórtica. Voy a confirmar con la auscultación. El foco aórtico, foco pulmonar, foco tricuspidio, foco mitral. Vuelvo al foco aórtico para confirmar el soplo. Foco carotidio. Listo, lo que se escucha es un soplo en este foco aórtico con disminución del ruido 2. Además escuché un ruido 4 auscultable, lo que me sugiere efectivamente es un soplo cardíaco por una estenosis aórtica. Para comprender la fisiopatología de los soplos es importante determinar algunos aspectos. Primero, que el flujo sanguíneo va a ser la cantidad de sangre que atraviesa un punto de la circulación en un tiempo determinado. Este flujo tiende normalmente a ser laminar, quiere decir que se mantiene en una forma aerodinámica a su paso por el vaso. Pero si este flujo se distorsiona o se vuelve desordenado, se denomina flujo turbulento. Se calcula con la fórmula de Reynolds, que es directamente proporcional a la velocidad del flujo, al diámetro del vaso, a la densidad de la sangre, e inversamente proporcional a lo que es la viscosidad de la sangre. Entonces, si este número supera los 2000, significa que habrá un flujo turbulento en cualquier parte del vaso. Entonces, si el flujo se torna muy veloz o se encuentra una obstrucción como una estenosis valvular, este flujo se va a tornar turbulento. Con esta introducción se puede definir a los soplos como consecuencia de la vibración audible en la sístole o en la diástole que aparece por la mayor turbulencia de la corriente sanguínea. Una característica es que pueden ocupar todo el espacio siendo estos o los sistólicos u holodiastólicos. Será en este caso holosistólico o holodiastólico. Pero a su vez también pueden ocupar solo la parte inicial, la parte media o la parte final. Estos se denominan con los prefijos proto, meso o tene. Además, existe una escala que es la de Levin y Harvey, que evalúa la intensidad de los soplos. Esta escala va desde el grado 1 hasta el grado 6, siendo el grado 1 el más leve y poco audible, el grado 2 ya se percibe, el grado 3 tiene una intensidad mucho mayor, el grado 4 ya se le aumenta un frémito poco percibible, grado 5 es intensamente audible con el frémito intensamente palpable, y grado 6 se lo ausculta incluso sin apegar el fonenoscopio al tórax y con el frémito palpable e incluso visible. Ahora, sabiendo esto, podemos mencionar que la causa más frecuente para los soplos son las valvulopatías. Y se puede clasificar los soplos en dos grandes grupos: soplos sistólicos, a su vez soplos sistólicos eyectivos y regurgitantes, y soplos diastólicos, que pueden ser regurgitantes y de llenar. En el caso de los soplos sistólicos eyectivos, su característica es que van a ser mesosistólicos, quiere decir que su mayor intensidad va a encontrarse en la mitad de la sístole. Estos van a ser causados por estenosis tanto aórtica como pulmonar, lo que quiere decir que en el momento de la sístole va a haber una incapacidad de enviar la sangre desde los ventrículos hacia los vasos pulmonares y aórticos respectivamente, generando un incremento de la presión ventricular izquierda y derecha y provocando
que los ventrículos tengan que hacer más fuerza para enviar la sangre. En el caso de los soplos sistólicos regurgitantes, sus características que van a ser polos sistólicos, quiere decir que van a ocupar toda la sístole. Esto se debe a lo que son insuficiencia mitral y tricuspidia, respectivamente, de las válvulas, lo que significa que en el momento de la sístole, la sangre, en vez de seguir su recorrido hacia la circulación sistémica y pulmonar, una parte va a retornar a lo que son las aurículas izquierda y derecha, generando un incremento de la presión auricular izquierda y la aurícula derecha, y consecuentemente varios signos y síntomas, como puede ser un edema pulmonar o una disnea. Ahora, en los soplos diastólicos regurgitantes, tenemos que su característica es que van a ser increscendo decrescendo, quiere decir que su mayor pico va a encontrarse al inicio y va a ir decreciendo a medida que pasa el tiempo. Su mayor causa van a ser insuficiencias aórtica y pulmonar, lo que significa que en el momento de la diástole, la sangre, en vez de seguir su recorrido hacia la circulación sistémica y circulación pulmonar, va a retornar desde los vasos aórtico y pulmonar hacia los que es el ventrículo izquierdo y el ventrículo derecho respectivamente, generando un incremento del volumen, incremento de las presiones en estos ventrículos y provocando diversos signos y síntomas. Y en el caso de los soplos diastólicos de llenado, sus características que van a ser mesodiastólicos y en decrescento, quiere decir que van a adoptar una forma similar a esta, van a ser grandes, van a ir disminuyendo y van a volver a crecer. Sus causas van a ser estenosis mitral y tricuspidia, lo que significa que la sangre en el momento de la diástole va a ser incapaz por la estrechez de estas válvulas de moverse de las aurículas hacia los ventrículos, lo cual va a provocar un incremento en este caso de la presión de volumen y presiones auriculares y consecuentemente va a provocar, como se mencionó anteriormente, signos y síntomas como una disnea o como un edema pulmonar. Ahora me enfocaré en lo que es el soplo por estenosis aórtica, lo que significa que la válvula aórtica va a estar estrechada por diversas causas, puede ser por causas degenerativas, causas como fiebre reumática o causas congénitas. Este soplo se lo va a caracterizar por ser mesosistólico, quiere decir que va a encontrarse su pico de mayor escutibilidad en la mitad de la sístole. Además va a ser auscultable en el foco aórtico, quiere decir en el segundo espacio intercostal derecho para estenar derecho, además un frémito palpable entre el segundo y tercer espacio intercostal derecho debido al recorrido de la aorta. Además se puede irradiar hacia el cuello por el recorrido de la carótida. Este soplo además va a tener una característica que se puede escuchar un ruido cardíaco 4. Esto debido a que hay un incremento de la hipertrofia ventricular izquierda. ¿Por qué? Porque el corazón izquierdo necesita generar más fuerza para tratar de sacar la sangre del ventrículo izquierdo hacia la arteria aórtica. Consecuentemente va a existir una hipertrofia ventricular izquierda. Además de los signos y síntomas que vamos a encontrar principalmente en el paciente, van a ser disnea de esfuerzo, angina de pecho y síncope. Además de otros signos como puede ser el pulso parvus tardus, quiere decir que tiene un pulso de aumento lento y de amplitud disminuida, además de un choque de punta palpable o choque de ápex palpable. En el caso de mi paciente, lo que se presentaba era angina de pecho, síncope, disnea, un ruido 4 audible, frémito y choque de punta. La explicación fisiopatológica de la angina de pecho se debe a un desequilibrio entre el aporte y la demanda de oxígeno. Esto por la hipertrofia ventricular misma, generando una isquemia por las arterias coronarias que no son suficientemente capaces de aportar oxígeno al músculo. Además, hay un incremento en la presión diastólica, lo que genera una presión en las paredes internas y provocando lo que es lo mismo, una isquemia cardíaca. En el caso del síncope, es por inadecuado flujo sanguíneo cerebral, debido a que en el momento del ejercicio se vasodilatan los vasos de los músculos, generando una disminución del flujo sanguíneo. La disnea es generada por un aumento de la presión capilar pulmonar, esto debido a un incremento de la presión ventricular en la diástole. El ruido 4 es generado por, como dije anteriormente, por la hipertrofia ventricular que genera este ruido particular. El frémito palpable significa que la intensidad del soplo es tan alta, llegando al grado 4, que se puede palpar en el segundo y tercer espacio intercostal derecho. Y el choque de punta es por el incremento de la función del corazón, del ventrículo.